Аллаху акбар, Аллаху акбар. Муслъымэн жэмыхьэт. Сыт хуэдэ зэхущытыкӏэри, сыт хуэдэ зэбгъэдэтыкӏэри Аллаху Тэхьэлам фӏэфӏ хабзэм. Абы тету игъэува гъунапкъэм имыкӏыу щыгъэпсам и дей абы хъерышхуэ къыдокӏуэ. Ауэ Алыхьым емыдаӏуэу Алыхьым и бий шейтӏаныр цӏыхум ныбжьэгъу щищӏым и дей абы фӏы зэикӏи къыхэкӏкъым. Хъутӏбэ блэкӏами къызэрыхэдгъэщази, зэхамэу щыт цӏыхухъумрэ цӏыхубзымрэ хьэлэл зэхуэхъун папщӏэ мы дунейм зы ӏэмал щыӏэкъым нэчыхьым къищынэмыщӏа. Арамэ, нэчыхьыр Аллаху Тэхьэлам и хабзэ дахэхэм ящыщу ара? Нэчыхьыншэу ящӏэ псори шейтӏаным и хабзэ ӏейм, и бзаджагъэм щыщу ара? Цӏыхухэм нэчыхь ятхыу унагъуэ яухуэжыныр Аллаху Тэхьэлам фӏэфӏ ӏуэхугъуэу щыщыткӏэ, дэ къалэну ди пщэм къыдохуэ. Къэзымышахэр къэшэным тедгъэгушхуэныр, абы къыхуедджэныр, къегъэшэнри дэгъэкӏуэнри ӏэмал зэриӏэкӏэ зэхэлъэхъауэ, гугъуу щымыту, нэхъ тыншу зэфӏэкӏыу тщӏыну. Адэкӏэ унагъуэу тӏысыжахэм, щхьэгъусэ зыхуэхъуахэм зэувэлӏа къалэныр ящӏэжу, Аллаху Тэхьэлар къазэрыхуэупса фӏыгъуэр къагурыӏуэжу, тӏури хьэрэмым емыплъын икӏи емыгупсысын папщӏэ зэхурикъужу, щхьэгъусэ хьэлэлым нэхърэ нэхъыфӏ мы дунейм зэрытемытыр я фӏэщ хъужу щытын хуей. Пэжыращи, цӏыхум и щӏыхькӏэ зихъумэну щыщытым и дей, абы хьэлым я нэхъ дахэр зэхилъхьауэ ара? Цӏыхуцӏэ зэрихьэм, адэкӏэ муслъымэныцӏэ зэрыгушхуэм хуэфэщэжу псэууэ ара? Муслъымэн жэмыхьэт, цӏыхухъумрэ цӏыхубзымрэ я зэхущытыкӏэр апхуэдэ хабзэ дахэм тету къекӏуэкӏыхукӏэ мы дунейм иджыри зы хъер гуэр телъу ара? Ауэ цӏыхухэр зыхуитри зыхуимытри ямыщӏэжу, е псоми хуиту къащыхъужу, я нэр зытехуам я ӏэри техуэн хуейуэ къафӏэщӏыжу хъуамэ, абы иужькӏэ мы щӏым и лъабжьэр нэхъыфӏщ и щхьэм нэхърэ. Нобэ Аллаху Тэхьэлам и фӏыщӏэкӏэ а иужьрей зэхэтыкӏэм дынэсауэ жыӏэгъуей. Ауэ ди зэхэтыкӏэр арэзы узытехъуэ хъун зэхэтыкӏэщ жытӏэми, ди щхьэр къыдогъэпцӏэж. Мафӏэшхуэр мафӏэ цӏыкӏукӏэ еублэ. Псыхьэлыгъуэ цӏыкӏухэр зэхэлъэдэжмэ, псышхуэ мэхъу, псыдзэ мэхъу. Мис апхуэдэ дыдэу цӏыхум и щӏыхьыр хиутэжыным япэ дыдэ щхьэусыгъуэ хуэхъур и нэра, и нэм зэрыхуимытыжра. Нэм и гугъу щащӏкӏэ нэхъыбэу ягу къэкӏыр цӏыхухъухьэра. Ауэ ипэжыпӏэкӏэ къапщтэмэ цӏыхубзхэми я ӏыхьэ яӏыгъщ абы теухуауэ. Цӏыхухъури цӏыхубзри унэхъунумэ, я ӏуэхур зэраублэр а нэмкӏэ. Къурӏэн лъапӏэри мы ӏуэхугъуэм щытепсэлъыхьым, япэщӏыкӏэ цӏыхухъухэр къыхигъэща щхьэкӏэ, къыкӏэлъыкӏуэу цӏыхубзхэри къыхигъэщыжа. Жиӏэ сыт Тхьэшхуэм, Къул лилмуӏмининэ ягъудду мин абсарихим уэ яхьфэзу фуруджэхум, заликэ азка лэхум, инналлаха хъэбирун бима яснэӏун. Яжеӏэ ӏиман зиӏэ цӏыхухъухэм, я напӏэр ирахьэхыну, я укӏытапӏэхэри яхъумэжыну, ар нэхъ къабзагъэ абыхэм я дежкӏэ Алыхьыр щыгъуазэщ абыхэм ящӏэм, жерикӏи, Адэкӏэ, Уэ къул лилмуӏминати ягъудудна мин абсарихинна уэ яхьфэзна фуруджэхунна, жерикӏ, цӏыхубзхэм яхуэгъэзауэ, ахэми я напӏэр ирахьэхыну, я укӏытапӏэр яхъумэжыну яжеӏэ, жери къокӏуэ. Цӏыхум и цӏэр дахэу къызэтенэн, и щӏыхьри хъумауэ къэнэн папщӏэ ди дин дахэм дыкъызыхуриджэ зэхэтыкӏэхэм ящыщщ. Цӏыхухъумрэ цӏыхубзымрэ зэхамэу щытмэ, я закъуэ къызыхуэмынэжыныр, я закъуэ защӏыжу зы щӏыпӏэ дей щӏэмысыныр. Жеӏэ абы теухуауэ лӏыкӏуэ лъапӏэм, алейхи ссалату уэсселам, Ала ла яхълууэннэ рэджулун бимраӏэтин ла тэхьиллу лэху, фэ иннэ салисэхумэ шейтӏан. Цӏыхухъур и закъуэу хамэ цӏыхубзым къыбгъэдэремынэ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, а тӏум шейтӏаныр ещанэу гъусэ яхуохъу, жеӏэ. Абы щыщщ цӏыхубзыр и закъуэ гъуэгуанэ кӏыхь темыувэныр, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, цӏыхубзыр и закъуэ щыхъуам и дей, и закъуэу къыщынам и дей тегушхуэгъуафӏэ мэхъу, къэгъэпцӏэгъуафӏэ мэхъу. Езы цӏыхубзри мыхъумыщӏагъэм нэхъ тогушхуэ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, зыщышынэнрэ зыщыукӏытэнрэ гъунэгъуу щымыӏэу къыщохъуж. Ара щӏыжиӏэр, алейхи ссалату уэсселамым, Алыхьымрэ ахърэтымрэ зи фӏэщ хъу цӏыхубзыр, жи, зы махуэ зы жэщ зи кӏыхьагъ гъуэгуанэ тремыувэ, жи, и ӏыхьлы гуэр имыгъусэу. Ер къэзышэу бзаджэм щхьэусыгъуэ хуэхъухэм ящыщщ цӏыхубзыр и зыхуэпэкӏэкӏэ теухуауэ зыхуэмысакъыжу уэрамым къыщыдыхьэм и дей. Абыкӏэ езы цӏыхубзми гуэныхь къехьри, цӏыхубзыр зымыубыд, унафэ быдэ абы хуэзымыщӏ цӏыхухъуми гуэныхь къехь. Унагъуэ иджыри имыхьа цӏыхубзхэм теухуауэ адэ-анэм жэуап яхьмэ, унагъуэ ихьа цӏыхубзым теухуауэ жэуап зыхьыр цӏыхухъура. Цӏыхухъум и щхьэгъусэ уэрамым ныкъуэпцӏанэу къыщыдигъэхьэм и дей, абы къегъэлъагъуэ и диныр къызэрыфӏэӏуэхур. Иджы пэжращи, цӏыхубз куэдыр утӏыпщауэ, зыхуейр ящӏэу щӏыдэтым и щхьэусыгъуэ нэхъ ин дыдэр унафэ ткӏий зыхуэщӏ цӏыхухъу къазэрыщхьэщымытра. Муслъымэн жэмыхьэт, мы къетхьэжьа ӏуэхугъуэр иджыри нэгъэса хъуакъым. Мыбы иджыри къыпыдмыщэу хъуну. Мыбы нэхъыбэрэ дытемыпсэлъыхьуи хъуну, сэ жыпӏэу щытмэ, нобэ зэи хуэмыдэжу мы ӏуэхур куэдым къагъэлэла. Аллаху Тэхьэлам и сэбэп къыдигъэкӏ нобэ зэхэтхам. Алыхьым игъэува хабзэ дахэхэм тету дыпсэуну, ди щӏыхьри хъумауэ дыкъызэтенэну, ди унагъуэ теухуауи жэуап дамыгъэхьыжыну Алыхьым жиӏэ. Амин.